Yn y fideo yma, nawn ni ystyried mathau gwahanol o drionglau. I gychwyn, dyn ni am ystyried triongl hafal ochrog. Nawr, mae gen driongl hafal ochrog tair ochr sydd yn hafal o ran ei hyd, a hefyd tair ongl sydd yn hafal neu yr un fath o ran ei maint. Yna, dyn ni am ystyried triongl isosgeles. Mewn unrhyw driongl isosgeles, mae yna ddwy ochr yn hafal o ran hyd, ac felly un ochr yn wahanol o ran hyd, a hefyd mae gennym ni ddwy ongl sydd yn hafal o ran ei maint. Yna mae gennym ni driongl anghyfochrog. Mewn triongl anghyfochrog does yna yr un ochr yn hafal o ran hyd, mae'n i gyd yn wahanol, a hefyd mae'r onglau i gyd yn wahanol o ran ei maint. Olaf, mae gennym ni driongl ongl sgwar, fel mae'r enw yn awgrymu, dyma ni driongl lle mae yna un ongl sydd yn ongl sgwar, neu yn 90 gradd. Mae pob triongl ongl sgwar unai hefyd yn driongl isosgeles neu hefyd yn driongl anghyfochrog. Nawr ar y sgrin yn awr, dyma fo'r ymarfer cyntaf yn y fideo yma, a fedrwch chi adnabod y math o driongl sydd ar y sgrin yn awr. Meddyliwch am eich atebion am ychydig eiliadau, ac yna dyma nhw yr atebion cywir yn dyfynu ar y sgrin yn awr. Nesaf, gadewch ni ystyried yr onglau mewn mathau arbennig o driongl. Yn gyntaf, dyma ni driongl hafal ochrog. Nawr, dyn ni'n gwybod fod hyd yr ochrau i gyd yn hafal, ond hefyd mae maint yr onglau i gyd yn hafal. Nawr, be ydy maint yr ongl mewn triongl hafal ochrog? Wel, o gofio fod cyfanswm onglau mewn triongl wastad yn 180 gradd. Os dyn ni eisiau rhannu 180 fewn yn 3 rhan rhafal, rhaid ni rannu fan hyn hefo 3. Faint weithio mae 3 mewn 1, rhy fawr, dim gweddill 1. Faint weithio mae 3 mewn 18, 6 gwaith. Faint weithio mae 3 mewn i dim gwaith. Felly mewn triongl hafal ochrog, mae'r onglau i gyd yn gorfod bod yn 60 gradd. Dyma'r unig rif sy'n mynd i weithio, fel fod tair gwaith y rhif yma, y 60 yn reid 180 iddyn ni. Nesaf, mae gennym ni driongl isosgeles y fan hyn. Nawr, mae'r marcia yn deithio ni pa ochrau sydd yn hafal yn y driongl, a dwi'n licio meddwl amdano y marcia yma ar ochrau yn pwyntio tuag at yr onglau sydd yn hafal. Felly y ddwy ongl yma sydd yn hafal yn y triongl isosgeles yma. Felly mae'r rhaid fod maint ongl A yn 75 gradd. Felly yr unig beth sydd ar ôl fan hyn i weithio allan ydy maint ongl B. Wel, mae 75 adio 75 yn 150, ac i ffeindio allan maint ongl B, 150 adio pa rif, rhaid ni feddwl amdan, i wneud 180. Wel, mae 150 adio 30 yn gwneud 180, felly mae rhaid fod maint ongl B yn 30 gradd. Nesaf, mae gennym ni driongl isosgeles arall yn fan hyn. Dwi'n gwybod hynna oherwydd y marcia yma ar y ochr, sy'n deithio i fod yr hyd yma yn hafal yr hyd yma. Mae'r ochrau felly yn pwyntio tuag at yr onglau sydd yn hafal, felly onglau C a D sydd yn hafal yn fan hyn, ond faint ydyn nhw? Wel, yr ongl sydd yn wahanol yn y triongl isosgeles yma ydy yr un yma fan hyn, y 40 gradd. Dwi'n gwybod fod cyfanswm yr onglau i gyd yn 180 gradd. Os dwi'n tynnu ffwrdd yr ongl dwi'n wybod, y 40 gradd, mae hynna'n gadael i fo 140 gradd. Mae rhaid i cyfanswm y ddwy ongl yma fod yn 140 gradd. Ond hefyd, gan fod o'n driongl isosgeles, mae'r ongl yma'n hafal, felly rwan beth sy'n rhaid i wneud ydy hanneru y 140 i gael maint yr onglau yna. Mae hanner 140 yn 70. Ac felly, mae C yn 70 gradd a mae D hefyd yn 70 gradd. Olaf fan hyn, beth sydd gen i fi yn fan hyn ydy triongl isosgeles. Dwi'n gweld bod yna ddau farc fan hyn, ond hefyd mae o'n driongl ongl sgwar. Felly 90 gradd fan hyn. Mewn triongl isosgeles sydd hefyd yn driongl ongl sgwar, mae'r onglau wastad yn 90 gradd, 45 gradd a 45 gradd eto. Oherwydd dyma'r unig ffordd o gael 3 rhif sydd yn adio fyny i 180, lle mae un ohonyn nhw'n 90 a mae'r ddau arall yr un fath â'i gilydd. Felly fan hyn, triongl isosgeles sydd hefyd yn driongl ongl sgwar, yr onglau ydy 90, E yn 45 gradd, F yn 45 gradd. I orffan, dyma'r ail ymarfer yn y fideo yma, a fedrwch chi ffeindio maint o'r onglau sydd wedi cael ei farcio ar y sgrin yn awr.
Meddyliwch amdan yr atebion am ychydig o funudau ac yna gwiriwch eich atebion hefo beth sy'n ymddangos ar y sgrin yn awr. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif Twitter @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.